Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saf gan iach. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw, ar sy'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp oddi wrth yr fideo olaf. Felly, os ydych chi'n edrych ar y dodiad cyntaf, ar y brig o rhestr o beth i'w wneud, mae'n dweud i hunan weithredol achub y mewnbyniad ar ôl enghraifft ysbaid rheolaidd o arwyddnodiau. Felly, ynglŷn at hynny, dwi'n meddwl, cyn hynny, mae'n angen i greu rhyw fath o ffwythiant syml sydd yn gwneud dim byd arall ond achub y ffel, sydd yn gallu ei elwir oddi wrth enghraifft y botwm achub. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd i ychwanegu y manylion hyn ar yr un llinell fel hyn. Nawr, mae'r cydadodiad fan yma yn dweud creu ffwythiant i achub i fel ac i algylchu oddi o'r fel gysylltwyd gyda'r botwm achub. Felly, os rydyn ni'n ddeclicio ar y botwm achub ac wedyn dewis archwilio, mae'r hyn yn galw ar y ffwythiant achub fel ar y digwyddiad cliciad. Ond, pan rydyn ni'n yn archwilio ar gyfer yr ffwythiant hyn, mae'r enw yn unig yn bodoli yn y tag HTML ar gyfer yr botwm achub, ac nid yn unrhyw lle arall, fel a ddangoswyd gyda'r cyflwyniad oddi wrth yr gorchymyn grep ar gyfer yr llinyn hyn, oddi wrth popeth neu popfel yn y pregell. Felly, mae'n angen i ysgrifennu y ffwythiant ar gyfer achub ffeil. Ar gyfer hyn, mae angen i agor yr ffeil JavaScript am rhyw offer fel hyn, ac i ychwanegu y ffwythiant newydd i mewn i'r ffeil hyn. Os rydyn ni'n yn codio fan yma yn yr iaith PHP, rydyn ni'n gallu defnyddio y ffwythiant ffeil tanlinellu put tanlinellu contents neu ffeil dodi cynhwysiad, ac wedyn yn llythrennol yn ysgrifennu y ffeil ar y disg caled, ond does dim gyda'r iaith JavaScript y galluogrwydd i ysgrifennu i disg caled, a'n eithir i defnyddio y gwrthrych cefngrefn ffeil yn y fath o JavaScript sydd yn galw Node.js, ond nid rydyn ni yn defnyddio Node.js ar yr achlysur hyn. Felly, os rydyn ni eisiau i ysgrifennu i ffeil trwy'r JavaScript fan yma, mae angen i ni i ysgrifennu i'r ffeil yn rhithiol, nid yn llythrennol i'r disg caled, ond yn rhithiol i'r ystorfa yn y poriwr trwy defnyddio y ffwythiant JavaScript sydd yn galw ystorfa leol. Fel hyn, yn gyntaf ar y llinell 7, dwi'n yn datganu yr anrywolyn LTXT OBJ i gynnwys yr gwrthrych ar gyfer yr blwch testyn, ac dwi'n yn gyrchu y gwrthrych ar gyfer y blwch testyn oddi wrth yr ffwythiant getElementById gyda'r parameter o'r hunaniaeth o'r blwch testyn, sef txt_story. Ynglŷn at y ffwythiant getElementById, mae'r hyn ffwythiant creuwyd gyda fy hunain yn yr un wedd fel yma, sef fan yma ar y llinell 11, ac mae'n dychwelyd y gwrthrych ar gyfer yr hunaniaeth hon trwy'r galw ar yr llwybrauffwrdd elodedig o'r gwrthrych dogfen, achos mae'r enw getElementById yn llawer fwy byr na'r dogfen dot gyrchu elfen trwy'r hunaniaeth. Mae'r hyn yn arbed llawer o'r gwaith bysedd ar y bysyllfwrdd, ac wedyn yn y ffwythiant leol ystorfa yn defnyddio y llwybrauffwrdd elodedig i benodi priodoledd o'r gwrthrych hyn, sef yr leol ystorfa. Mae'r gyntaf parameter y mynegau neu allwedd ar gyfer yr priodoledd, ac wedyn mae'r ail parameter y gwerth ar gyfer yr
y storfa leol, sef y gwerth yn y blwch destun. Felly os ydyn ni nawr yn achub y ffail ac yn ôl ar y dudalen yn llaw datblygu y dudalen, ac wedyn os ydyn ni nawr yn mewnbynnu rhywbeth I mewn i'r blwch destun fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm achub fel hyn, mae'r arthnod X coch yn arddangos ar y brig o'r amgylchiad dablygwr. Felly os ydyn mynd i'r tab rheoli fwrdd, mae'r neges gwell hwn yn arddangos sydd yn dweud nid yw y pwthiant gosod yn llwybredd fwrdd elodedig o'r gothrych leol y storfa. Felly mae'r defnyddiad o'r enw gosod fan yma yn wach. Y llwybredd fwrdd cywir yw gosod item fel hyn. Felly nawr, os ydyn ni'n yn llawn datblygu y dudalen, ac wedyn mewnbynnu rhyw fath o destun fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm achub, nawr os ydyn mynd i'r tab ar gyfer yr cymwysiad fel hyn, os ydyn ni'n gallu ehangu y ffenestr ar gyfer yr amgylchiad dablygwr yn ychydig fel hyn, ac yn godynnu y ffenestr ar gyfer yr rheoli fwrdd, sydd yr un peth fel y tab ar gyfer rheoli fwrdd fel hyn, ac wedyn os ydyn ni yn ehangu y rhanfod rank ar gyfer yr leol y storfa fel hyn, ac yn edrych ar y manylion ar gyfer yr cyfoeth neu tiriogaeth ar gyfer dev.gerfa.com. Fan yma, dan y colofyn ar gyfer allwedd, mae'r doddiad TXT-story yn cynnwys y gwerth 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Felly os ydyn mynd yn ôl i'r blwch destun ac yn newid yr destun I rhywbeth wel, mae'r hyn yn y blwch destun ac wedyn clicio ar y botwm achub. Ac wedyn, yn uniongyrchol, mae'r gwerth ar gyfer yr allwedd TXT-story yn troi i'r destun cywir. Wedi hyn, y peth nesaf dwi'n meddwl yw I arddangos rhyw fath o neges ar ochr yr botwm achub I arddangau a fod yn destun wedi ei achubwyd. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n mynd I mynd yn ôl i'r rhestr o bethau i'w wneud ac I ychwanegu y mynol hyn I mewn i'r doddiad perthnasol fel hyn. Nawr, mae'n dweud arddangos pan ydy'r testun yn achubwyd. Felly, ar ôl yr botwm, ydyn ni'n gallu ychwanegu rhyw fath o tag rychwant ar gyfer y neges fel hyn. Fan yma ar y llinell 92, dwi'n wedi ychwanegu y cod I gydadodi y llinyn ar gyfer yr tag rychwant i'r cod ar gyfer y HTML, ac mae'r hunaniaeth o'r rychwant hwn SP cyflwr, ac yn y cyfamser, dwi'n wedi rhoddi y destun union yn y fe, sydd yn dweud rhyw destun. Felly, yn ôl ar y dudalen, os ydyn ni'n yn datblygu fel hyn, a dyna'r y destun, nawr, dwi'n yn gallu dileu neu odynnu y destun oddi wrth yr rychwant hwn fel hyn. Wedyn, yn ôl yn y ffail, aml rhyw offer, yn yr fwthiant achub ffeil, rydyn ni'n gallu creu yr gorrych ar gyfer yr rychwant SP cyflwr fel hyn, yn defnyddio yr unwedd fwthiant getElementById fel o'r blaen I gyrchu y gorrych gyda'r hunaniaeth cynnygwyd, ac wedyn ar y llinell 10, rydyn ni'n gallu yn yr aelod mewnol HTML o'r gorrych hyn yn rhoddi y cymwysiad I fod testun wedi I achubwyd. Felly, pan ydyn ni'n yn datblygu y dudalen gyda'r botymau rheol ac F5 fel hyn,
Ac wedyn, os ydyn ni'n mewnbynnu rhywbeth yn y blwch testyn ac wedyn yn clicio ar y botwm achub, a dyna'r y testyn. Ond dwi'n meddwl mae'n defnyddiol i gael rhyw fath o'r arwyddocad ynglyn at yr amser o'r achub, fel y gwybodaeth y defnyddiwr os mae'n angen i achub y ffâl yn waith law. Felly, i arwyddocau y amser, rydyn ni'n gallu creu ffwythiant newydd. A dyma fe ar y llinell 6 sydd yn galw na'r tanlinellu di-amser. Yn gyntaf, mae'n creu yr amiwolyn ar gyfer yr gwrthrych y dyddiad sydd yn ei ynediadu gyda'r ffwythiant dyddiad gyda'r prif glythryn D, ac yn ymwach mae'n penodi i cynnwys y dyddiad a'r amser cyfredol, ac wedyn ar y llinell nesaf mae'n dychwelyd y gwybodaeth ynglyn at yr dyddiad ac amser cyfredol trwy'r llwybreddfwrdd i'r llinyn, ac os ydych chi'n mynd yn ôl i'r ffwythiant achub ffeil, wedi creu yr ynediad o'r chrychwant SP clyfwr ar yr dudalen 15, rydyn ni'n gallu rhodi y destyn wedi i achubwyd, ac wedyn yr gwagle, ac wedyn i mewn i'r tagau ar gyfer paidiad i dorri llinell. Rydyn ni'n gallu mewnnosod yr achlyniad o'r ffwythiant na'r tanlinellu di-amser fel hyn, ac wedyn pan rydyn ni'n llawn datblygu y dudalen, ac wedyn clicio ar y botwm achub, mae'r dyddiad a'r amser cyfredol yn arddangos. Wedyn, y peth nesaf ar gyfer yr llwybreddiad hyn yw i achub yn hunan weithredol y mewnbyniad ar ôl enghraifft ysbaid rheolaidd o arwyddnodau, ond dwi'n mynd i newid yr gair arwyddnodau i amser, achos yn wreiddiol y syniad gyntaf oedd i achub yr ffeil wedi enghraifft pob 20 neu 50 o drawiadau ar y fesulfwrdd, ond nawr dwi'n meddwl mae'n syniad gwell i benodi yr ysbaid yn ysbeidiau o'r amser yn ytrach na'r trawiadau bysell. Felly ar gyfer hyn, os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r ffeil JavaScript, os rydyn ni'n gofio, mae'r bodoli y ffwythiant sydd yn galw rhedeg pob tro yn yr adran hollfidol yn y ffeil hwn, ac mae'r ffwythiant hwn yn rhedeg pob 10,000 mili-eiliad, sef pob 10 eiliad. Felly, os rydyn ni'n gallu archwilio ar gyfer y ffwythiant rhedeg pob tro, fan yma, rydyn ni'n gallu ychwanegu y llinell i galw ar y ffwythiant achub ffeil fel hyn, ac wedyn, os rydyn ni'n achub y ffeil ac mynd yn ôl i'r dudalen i llawn datblygu fel hyn, nawr, os rydyn ni'n aros ar gyfer pob 10 eiliad, fe fydd yr amser yn adgyfnewid yn hunan weithredol neu hunan symudol. Nawr, os rydyn ni'n edrych ar yr eiliadau yn yr amser, mae'r hyn yn adgyfnewid yn hunan weithredol yn llwyddiannus fel hyn. Ac wedyn, os rydyn ni'n mynd yn ôl i'r tab ar gyfer yr cymwysiad yn yr amgylchiad dablygwr, ac nawr, os rydyn ni'n mewnbynnu rhywbeth i mewn yn y blwch, felly, mae'r hyn hefyd yn adgyfnewid
yn rheolaidd pob 10 eiliad. Fel hyn. Felly, ynglyn at y gyntaf dodiad o'r rhestr o bethau i'w wneud, mae'r hyn wedi ei cwblhau, ac fe allwn ni yn troi y stwnj i dyddiad fel hyn, ac yn ei symud i'r adran cwblhawyd fel hyn. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Fel arfer, mae'n hollbwysig i gefnu i fyny yn rheolaidd, ac felly, unwaith eto, yn y pregell ar gyfer yr prosiect hwn, dwi'n yn pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm A i dewis pwy ddim yn y pregell, ac wedyn y botwm rheoli gyda'r botwm ec i ail-ysgrifio, ac wedyn y botwm angen gyda'r botwm D i mynd i'r blwch ar gyfer y llwybr ar gyfer y pregell, ac dwi'n yn newid yr llythren ec i D ar gyfer y gyrwr ar y ffôn cof allanol, ac wedyn dwi'n pwyso ar y botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.